Hola chicos, muy buenos días mis queridos estudiantes del primer grado D. Espero que estén con bien en casita y siempre agradeciendo a Dios, ¿sí? Muy bien chicos, el día de hoy vamos a trabajar un tema muy importante y vamos a hacer con los animales. ¿Cómo se cuidan los animales y qué características, no? Y características de los animales que les permiten sobrevivir en su hábitat. ¿Qué será hábitat? Vamos a ver también. Y aquí tenemos unos animales que de repente vamos a ver, ¿no? Una tortuga, un lobo marino y un cocodrilo. Pero antes de continuar tenemos unos propósitos en los cuales vamos a trabajar en base a ello. Vamos a describir las características de los animales, vamos a conocer cómo los animales se adecúan a su hábitat, reflexionar sobre la importancia de las características que tienen los animales para sobrevivir en su hábitat. ¿Ya? Los animales tienen características o atributos que les permiten sobrevivir en un determinado hábitat. Quiere decir el lugar donde ellos viven. Estas características pueden ser la forma del cuerpo, el color del pelaje o plumaje, los picos, los dientes, las garras, etc., ¿no? Tenemos el primer animalito, por ejemplo, aquí tenemos una vicuña, tenemos, antes de pasar con las lechuzas, la vicuña vive en las zonas andinas, donde hace mucho frío. Tiene dientes afilados para cortar las plantas. Aunque estén secas, su pelo es de color de la vegetación para pasar desapercibida por sus enemigos. Quiere decir que también le ayuda bastante a protegerse de sus enemigos, chicos, el color de su pelo. Tenemos las lechuzas. Son grandes cazadores nocturnas. Ven con poca luz y giran la cabeza completamente. Cuando ven a sus presas, vuelan en silencio y las atrapan finalmente. Tenemos aquí el pelícano. Es un ave fácilmente reconocible porque tienen un pico largo que se asemeja a una bolsa elástica, parece una bolsa así cuando los estira para poder atrapar, ¿no? A su comida. Les sirve como una red para atrapar a varios peces a la vez, ¿ves? Y alimentarse mientras nada o se zambulle en el agua. ¡Wow! Interesante, chicos. Siguiente tenemos a las lagartijas. Tienen el cuerpo cubierto de escamas para evitar la pérdida de mucha agua. Son de color gris, lo cual les permite camuflarse y esconderse de sus enemigos. Muy bien, también otra característica de las lagartijas. Tenemos por último las pariguanas. Se trasladan hacia la costa. ¿Por qué será? Durante el invierno, porque las bajas temperaturas congelan las lagunas y no pueden obtener su alimento. Vemos aquí que ya se están trasladando, ¿no? Listo, chicos. Pues ahora, después de haber escuchado la información sobre cómo se cuidan los animales en el ambiente donde viven, vamos a elaborar este siguiente mapa, ¿sí? Con ayuda. Mira, aquí tenemos un animalito. ¿Cómo se llamará? Vamos a ver. ¿Cómo me llamo? No, espérate. ¿Cómo me escondo de mis enemigos? ¿Para qué sirven mis escamas? Ah, entonces quiere decir que este animalito está cubierto de escamas, así como los peces. ¿De qué está cubierta mi piel? Ya, como hemos escuchado anteriormente sobre la información de este animal, vamos a completar entonces. ¿Cómo se llama? Es una lagartija. ¿Cómo me escondo, no? ¿O de qué está cubierta mi piel? De escamas. ¿Para qué o cómo me escondo de mis enemigos? Pues se camufla por el color de su piel y ella aprovecha para poder escaparse de sus enemigos. ¿Para qué sirven sus escamas? Para evitar la pérdida de mucha agua. Siguiente animalito tenemos aquí, ya lo hemos visto, ya les he dicho también un poco de información sobre
ella, vamos a ver, se llama entonces vicuña. ¿Dónde vive? Vive pues en zonas andinas donde hace mucho frío, ¿no? ¿De qué? Dice, ¿quién me ayuda a esconderme de mis enemigos por el color de su piel? Al paisaje, ¿no? Y ayuda a eso. ¿Para qué le sirven sus dientes? Pues para poder cortar las plantas y así estén secas. Pues le ayuda bastante, ¿no? Sus dientes. Muy bien, chicos, entonces, pues ahora vamos a responder de manera oral. ¿Por qué son importantes las características de los animales? ¿Por qué será? Para poder identificarlas también, ¿no? Diferenciarlas de otros, ¿cierto? ¿Qué sucedería si los animales no se pudieran adecuar al medio ambiente, al medio donde ellos viven? Pues, ¿qué pasaría si a la vicuña le llevamos a la región selva? ¿Tú crees que podría adecuarse ahí? ¿Podría vivir ahí? Entendemos que de repente agregó un poquito más, ¿cierto, chicos? Muy bien. Entonces, ¿qué pasaría si los animales, pues, no se pudieran adecuarse, ¿no? Al medio ambiente, al medio donde ellos podrían vivir? Hay que saber, también hay que tener en cuenta que cada uno tiene su hábitat, ¿no? El lugar donde pertenece. Muy bien, chicos, buen trabajo. Entonces vamos a desarrollar la ficha que les he dejado. ¿Está bien? Muy bien. Eso es todo. Espero que les haya gustado. Nos vemos. Se cuida mucho.